Bankada PLP tenke perde mandatu ba deputadu Cornélio Gama L7, tanba durante ne'e la marka prezensa iha PLP. Deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, hato'o deklarasaun ne'e iha sala plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 24 fulan Abríl tinan ne'e. Nia hateten, tuir deputada PLP ne'e, prosesu ba perde mandatu deputadu Cornélio Gama L7 ne'e tenke akontese duni, tanba bankada PLP lakohi fizikamente ema ne'e la marka prezensa iha bankada Parlamentu, depois nia ukun halai ba partidu seluk no konsidera étika polítika la di'ak. Prosesu perde mandatu ba deputadu L7, karik prosesu ne'e to'o ne'ebé? Ba sé, perde mandatu? Deputadu L7. Ah, oke. Ida-ne'e iha prosesu nia laran. Iha prosesu nia laran, ha'u seidauk bele informa ne'e kona-ba nia lala'ok sira. Maibé ne'e tenke akontese tanba deputadu ida mai tuur iha ne'e, isin-lolon mak reprezenta PLP, maibé ulun halai ba partidu seluk, ne'e labele. Ne'e labele. I para mais reprezenta nia hanesan líder bankada. Nia hanesan xefe da bankada do partidu PLP, nia reprezenta hanesan fizikamente de'it, mas nia ulun halai ba partidu seluk. Ne'e labele, ne'e étika polítika ne'e la di'ak. Tanba ne'e prosesu ida-ne'e sei la'o. Prosesu ne'e atu halo lakon de'it mandatu ka nia sei denúnsia ba públiku, se kuandu nia rasik mandatu, se kuandu. Ida-ne'e ha'u, prosesu ida-ne'e ha'u seidauk bele pronunsia ne'e. Maibé ami sei halo duni iha tempu badak, só ke ita-boot sira haree iha funsionamentu ho maneira hanesan ne'e susar atu bele tau ba ajenda hodi realiza prosesu perde mandatu. Mas prosesu, Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.